Mba'éichapa peime una vez más ñame'ẽ gracia Ñandejára opermiti hague ñande kóa ko tiempo ñakomparti hag̃ua la palabra de Dios. Jahekáta la Biblia, libro de San Juan, capítulo 11, versículo 17 guive aleéta. Vino pues Jesús y halló que hacía ya cuatro días que Lázaro estaba en el sepulcro. Betania estaba cerca de Jerusalén como a 15 estadios. Y muchos de los judíos habían venido a Marta y a María para consolarlas por su hermano. Entonces Marta, cuando oyó que Jesús venía, salió a encontrarle, pero María se quedó en casa. Y Marta dijo a Jesús, Señor, si hubieses estado aquí, mi hermano no habría muerto. Mas también sé ahora que todo lo que pidas a Dios, Dios te lo dará. Jesús le dijo, tu hermano resucitará. Marta le dijo, yo sé que resucitará en la resurrección en el día postrero. Y le dijo Jesús, yo soy la resurrección y la vida. El que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Y todo aquel que vive y cree en mí no morirá eternamente. ¿Crees esto? Le dijo, sí, Señor, yo he creído que tú eres el Cristo, el Hijo de Dios que ha venido al mundo. Hasta el versículo 27 ya lee. Realmente Dios omba'apose la ñande vida. Entonces, mba'éicha Dios ikatu omba'apo la ñande vida? Mba'éicha Dios ikatu ome'ẽ ñande la gracia? Muchas personas oimo'ã la gracia ohupyty hag̃ua ojapo algo, odepende la ñande obra, la ñande esfuerzo, la ñande sacrificio, odepende la ikatu hag̃uáicha ñande japyta libre del pecado o libre de los problemas. Pero la Biblia-pe omombe'u ñande que ndaha'éi péicha. Ñandejára ha'e omba'apose pe momento ñande ndaikatuvéi vove jajapo mba'eve. Un día, San Juan capítulo 2-pe osẽ hína la boda de Canaán de Galilea. Péva pe boda-pe Jesucristo oñeinvita kuri ikatu hag̃uáicha oparticipa péva pe boda-pe. Péro mba'e la oikóva? De repente he'i opa la vino upéva pe boda-pe. Oñepyrũ la preocupación, la novio, la novia ojepreocupa hikuái. Entonces oheka hikuái la manera mba'éichapa péva pe asunto ikatu oresolve hikuái. María oñeme'ẽ g̃uarã en cuenta, oho he'i Jesúspe. Jesús he'i no tienen vino, he'i. Ha Jesucristo mba'e he'i chupe? Jesucristo he'i chupe, aún no ha venido mi hora. ¿Qué tienes conmigo, mujer? Aún no ha venido mi hora, he'i chupe. Ne'ĩraiti og̃uahẽina la che hora amba'apo hag̃ua che. Entonces ñapensami mba'e hora la Jesucristo omba'apo kuaha. Mientras que ha'ekuéra oprocura hína osoluciona la iproblema sin que ojapoja la Jesucristo-pe, upéva pe hora ha'e nomba'apomo'ãiti. Omañátante hína. Cuanto más oprocura, Ñandejára ndaikatúi mba'eve ojapo. Mba'e momento-pe la Jesucristo ikatu omba'apo? Jesucristo ikatu omba'apo en el momento que péva pe persona oñerrendi, ndaiporivéima ni peteĩ solución. Entonces péva pe solución ndaiporivéi vove, upéva peteĩ momento muy importante. Ñande ñaimo'ã que la ndaiporivéima ni peteĩ solución, ya ndaiporivéima peteĩ ni peteĩ camino ñandéve g̃uarã, upéva la peor. Pero ndaha'éi upéicha. Upéva hína la momento exacto más bueno Ñandejárape g̃uarã, porque upépe ñande ndajaiprocuramo'ãvéima ni nañamoĩmo'ãvéima la ñande parte, jahejapaitéta chupe ha ha'e enseguida oresolvéta las cosas. Upévare muchas personas ontende vai la palabra. La persona oĩ, oĩ he'íva hína kóa ko tiémpope he'i, oĩko peteĩ parte de la Biblia-pe he'i eñeha'ãke toipytyvõ. Upévarõ oĩ vai. Ñande ñañeha'ã aja, ha'e, ha'e opytu'u hína. Ñande japytu'u aja, Jesucristo omba'apo. Péva la diferencia. Entonces, mba'e peẽ la pejaposéva? Peẽ pemba'apose la pesoluciona hag̃ua la pene problema ha Jesucristo topytu'u, o Jesucristo tomba'apo ha peẽ pepytu'u. Mba'e he'i ñande Jesucristo? Vengan a mí todos los que están cansados y trabajados y yo os haré descansar, he'i. Entonces, en el mba'e moméntope oñeforma la fe la ñane korasõme? Mba'e moméntope ñande ñañerrendi ha jaheja Jesucrístope tomba'apo? En el momento que ñande ndaikatuvéima mba'eve jajapo. Ápe che alee San Juan capítulo 11-pe osẽ Lázaro omano guare. Lázaro hasýrõ guare Jesucristo he'i, Esta enfermedad no es para muerte, sino para que la gloria de Dios se manifieste en él, para que el Hijo del Hombre sea glorificado, he'i. Kóva ndaha'éi Lázaro omano hag̃ua. Péro mba'e la oikóva de un, después de un cuanto, unos cuantos días Jesucristo ndohói pya'e. Mba'ére? Porque todavía Marta ha María orekóiti la esperanza hína la ko múndope, orekóiti la esperanza con su obra. Upéva Jesucristo opytavénte. Hasta que opaite la esperanza porque Lázaro omano. Omano oñepyrũ hasẽ hikuái. Ha upéi Jesucristo cuatro día omano rire ojaparese oho la aldéape, péva pe aldéape. Entonces la ojaparese og̃uahẽ la aldea, Marta oho hendápe, oho oñug̃uaitĩ hendie. Ha pe oñug̃uaitĩ he'i chupe he'i, Maestro la ejuie tempranove nomanói amo'ã la che hermano, he'i. Mba'éiko Ñandejára nde ejúi ta tempranove? Mba'éiko Ñandejára ore ko roklama nde kuri ore ko rohenói. La celular mba'e oreko hikuái upe tiempo, todos los días cada rato ohenói amo'ã chupe. Pero mba'ére Jesucristo ndoúi la en un instante? Hasta que ha'e oha'arõ, hasta que toda la obra humana oje, por ejemplo, oje opaite, ya ndaikatuvéi jave. Entonces upépe ou Jesucristo. Ha María he'i chupe, la nde eju guie tempranove, la che hermano nomanói amo'ã. Pero upe he'i chupe peteĩ palabra, ha'etévaicha la de fe. Pero che aikuaái ke nde cualquier cosa ejeruréva la Ñandejárape, ha'e orrespondéta ndéve. Entonces Jesucristo omaña, oreko fe. Ha entonces mba'e orresponde chupe Jesucristo? La ne hermano orresucitáta, he'i chupe. Entonces Marta ohendu hag̃ua upéva pe palabra, ha'e oñepyrũ okompara la situación. Mba'e he'i chéve Jesucristo? Orresucitahataha. Pero ha'éngo cuatro díama omano. Pévango imposíblema. Humanamente, científicamente, razonablemente, ndaikatúi imposible, porque cuatro día de ja inembáma, ja ovupáma. Ndaikatuvéimango upéva, imposible upéva. Ko'ág̃a ja oĩma hi'ái la sepulcro-pe, ja oñemoĩ peteĩ fero piedra la, la puerta-pe, ja oĩmbaitéma, jahakua ja oujeýma la cementerio, jahakua ja oĩma, ja opaitéma chupekuéra g̃uarã. Pero Jesucristo mba'e he'i chupe? La ne hermano orresucitáta. Porque Jesucristo oúma'erã hína upe, upe momento-pe. Ou ha'e hasẽ hag̃ua hendie, ou ha'e okonsola hag̃ua chupe. No. Ha'éngo he'íma, Esta enfermedad no es para muerte. O sea que Lázarope orresucita hag̃ua ha'e ou. Pero Marta ohendu upéva pe palabra ha ndaikatúi ocree upévape. No, imposible. Mba'e he'i chupe Marta? Yo sé que resucitará en la resurrección en el día postrero, he'i chupe. Sí, Señor, acree la nde eréva. Che aikuaa que ha'e orresucita jeytaha en la resurrección en el día postrero. Jesucristo en ningún momento nde'íri chupe upéva pe palabra. Ág̃a día postrero-pe ko Marta orresucitáta, ñande ko un día jarresucitapa jeýta en el día Upéicha nde'íri chupe Jesucristo. Jesucristo he'i chupe peteĩ, Tu hermano resucitará, porque ha'e upearã ou hína kuri. Péro mba'ére Marta korasõme ndaikatúi péva pe palávra oike? Pórke chupe g̃uarã ituichave la situasión, la ikonosimiénto, la iñexperiénsia, la ha'e ohecha tuichave ke la palávra de Dios. Ha automátikamente la korasõ de Marta ha Maríape oñekambia la palávra de Dios exacta por su entendimiento humano, por su interpretación humana. Ah, seguramente pe he'írõ gua'e che Jesucristo, tu hermano resucitará, he'ise che hína que orresucitará en el día postrero, porque ko'ág̃a che ndacreéi la oñerresucita hag̃ua. Pero realmente péva peteĩ palabra ya totalmente mezclada con el pensamiento humano. O sea que ndaha'evéima la palabra de Dios exacta y correcta. Péva la obra de Satanás. Satanás ñande ome'ẽ ñande la palabra Ñandejára ha'e ohechauka ñande la situación. Aunque Jesucristo he'i péicha, pero emañamína la nde situaciones, emañamína la ne condiciones. Che chemandu'a yma arrecibi ramo gua'e la salvación. Ñandejára he'i che, che justo, santo, perfecto. Pero che amaña la che condición humana-re, Satanás he'i che, mba'éichaiko nde reta ndejehe la justoha? Ndéko peteĩ pecador, porque ndéko heta mba'e vai ejapo. Ne mitã emonda, ndejapu, ejapo heta mba'e vai, mba'éichaiko reta ndejehe la justoha? Ni la santo ha menos todavía, peteĩ locura upéva. Ni la perfecto ha mucho menos. Entonces amaña chejehe, amaña la situación-re, ha igualito Lázaro cuatro día omano, upéva cheite. Pero amaña la palabra de Dios, mba'e he'ise la palabra de Dios? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Mba'e he'ise? Hebreos capítulo 10, versículo 10-pe mba'e he'ise Ñandejára? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Ha mba'e he'i la che korasõme? No. Igualito la Sarai. Sarai he'i mba'e he'i? En, en el año que viene darás a luz un hijo. Sarai orekóma 90 años. Ha además estéril. 90 años ya abuelítama pero Ñandejára he'i chupe ne membýta he'i chupe. Sarai opuka, upéva Ñandejára ipochy porque ndocreéi rupi. Che aĩ. Mba'éicha Ñandejára? Santoha che. Che ndaha'éi santo apuka la Ñandejára. Arrechasa upéva rupive la palabra de Dios. Oiméango he'i che hína santotaha mba'e, porque la santo ko'ag̃aite no. Che og̃uarãngo he'ise upéva hína, che og̃uarãngo otra, otra palabra oĩ hína, porque che ndaha'éi santo. Ndacreéi che upéva pe palabra. Ha otra palabra, Hebreos capítulo 10, versículo 14 pe oĩ. Porque con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Con una sola ofrenda ojapo ñandehegui perfecto para siempre. Upéva katu apukavéntema. No, mba'éichaiko che perfecto ha'éta chejehe. Chéngo ndaha'éi perfecto. Ikatu la che porãmie mba'eie ikatu ha'e la ikatu la perfecto, pero chéngo ndaha'éi perfecto. Amañahái oláo chejehe ndaha'éi perfecto. Oiméva kóva ko palabra ndaha'éi chéve g̃uarã. Oiméva ótrope g̃uarã hína kóva ko palabra. Entonces che apuka, mba'ére ndaikatúi acepta la palabra de Dios. Igualito Marta, tu hermano resucitará. No, péango he'i ijapúma Jesucristo. Oiméva la he'iséva che okambia sapy'aitépe. Resucitará en la resurrección del día postrero. La Biblia-pe he'i, Romanos capítulo 5 versículo 19 oĩ escrito. Porque así como por la desobediencia de un hombre los muchos fueron constituidos pecadores, así también por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos. Mba'e he'i peve la Biblia? Por la desobediencia de Adán, ñande ñanderupytypaite la pecado. Pero upéi mba'e he'i? Así también por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos, he'i. Ndéiko justo he'i osẽ yma? No, añeha'ãina che justo hag̃ua. Mba'e ajapo hína? Añeha'ãina acumpli la ley. Pero un día añeme'ẽ en cuenta que no hay justo ni aun uno por medio de la ley. Nunca ndaikatumo'ãi mavave ajusto por medio de la ley. Algunos he'íva, che che justoiterei o fulano ijustoiterei, upéva ndaipóri, ndaipóri justo, porque ndaipóri ocumplipa la ley. Pero mba'e he'ise Ñandejára? Por la obediencia de uno, Jesucristo, che justo he'ise Ñandejára. La Biblia he'ise que Jesucristo che justifica hague gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. Pero che ha'e no, oiméango che pecador justificado hína, ha'e akue. No, seguramente ndaha'éi chéve g̃uarã péva pe palabra, che ndaikatúi ha'e chejehe la che justoha, porque che amaña chejehe ha atopa pecador. Igualito la che korasõ la Marta. Marta he'i Jesucristo, No, Señor, jainembámango, mba'éiko nde la eréa. No, Señor, orechasa la Jesucristo. Jesucristo ombyasy mba'eichaite peve la iñincrédula ko Marta. Aunque la ijurúpe he'i, Creo, sí creo, creo, pero ohendu la palabra ha orechasa la palabra de Dios. Tu hermano resucitará, he'i chupe. Pero orechasa ha'e la palabra de Dios. Che pechaite añeñandu, añeme'ẽ en cuenta, gran maldad arekóva la che corazón-pe che. Mba'e la che maldad tuichaiterei arekóva? Ndacreéi la Ñandejára he'íva chéve. Arrechasa la, la palabra de Dios. Ñandejára ha'e ojapopaitéma la kurusúpe. Ha'e omanóma. Ma'erã ha'e omano opagapaite hag̃ua la ñande pekádo completamente. Péichango he'i la palabra de Dios. Habiendo obtenido eterna redención, he'i. Eterno perdón del pecado, he'i. Ndaha'éi peteĩ perdón temporal ha odepende jeýva ñanderehe la Ñandejára ojapo va'ekue. La oime upéicha opensa, okambia la palabra de Dios, porque la Biblia he'i eterna redención. La he'írõ, por ejemplo, eterna redención, pero upéi he'i no, pero peẽ pereko jey la pecado, entonces ndaha'éi eterno, temporal entonces. Pero muchas personas ndaikatúi ocree upéva, mba'ére? Porque omezcla la ipensamiéntore. Entonces che añeme'ẽ rire en cuenta la che maldad, añeme'ẽ en cuenta la che, la che incredulidad tan grande arekóva, amombo la che pensamiento. Ah, realmente cierto. Acreéta kóa ko mba'e, he'íva che Ñandejára. Ha'e oñohẽrõ guare pe huvy che rehe, omanórõ guare, upérõ guare ha'e opagapaite la che pecádore. Upérõ guare ome'ẽ chéve la eterna redención, salvación eterna, nodependevéima che rehe. Cierto, amén. Entonces che upévare ikatu ha'e che jehe justo-ha, ndaha'éi che obra rupive, ndaha'éi che ahupyty rupive upéva, ndaha'éi che bueno rupive. Che namañavéima la che situación-re, ni la che entendimiento, ni la che pensamiento-re, amombo upéva ha acepta upeichaite la palabra de Dios he'iháicha. Justo. Mba'ére justo? Por la sangre de Jesucristo. Mba'e he'i la palabra de Dios? Así también por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos. Por la obediencia de Jesucristo omano va'ekue la ñande pecado-re ñande justo. Hetaiterei persona ndaikatúi ocree upéva. Che alguna vez he'i che nde o pastor nde orgullosoiterei nde he'i. Mba'éicha nde reta ndejehe la justoha. Nde gua'u ko ndepekái. Nde gua'u ko ndejapovéima la ivaíva. Nde gua'u ko ko'ág̃a nde perfecto. Porque nontendéi que la ñande la justo ndaha'éi porque ñande jahupyty rupi upéva, sino por Jesucristo. Ha'e ñande justifica gratuitamente por su gracia, mediante la redención que es en Cristo Jesús. Nontendéi rupi upéva, no, che pecador. Peteĩ persona he'i che, che pecador. Che amanóta con pecado. Ha moõ ohóta. Ha ha jepe la infierno-pe, areko la pecado. Pero mba'e he'i ñande Jesucristo? Ha'éko ñande libertáma del pecado. Ha'éko ojapopáma ñanderehe, ofaltántemango jacree. Pero la ñane pensamiento rupive, ñande ndaikatúi nañamomboséi rupi la ñane pensamiento, ñande ndaikatúi jacree upéva. No, che pecador. No, che ajerure perdón. No, he'i, che aime condenado, he'i upéva. La Biblia katu he'i ñande al revépaite, Ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús. Entonces che acree, entonces che aceptáta la palabra de Dios. Che justo, che santo ha che perfecto. Te'i la te'íva la persona, ta che acusa la che acusáva, Mba'éichaiko nde réta ndejehe nde justoha, ne santoha, nde perfectoha. Péva peteĩ blasfemia, ndéko pecador oimehachaguánte ai. Pere la pereséva. Ñandejára mba'e he'ise? Jústoma, che rojustifica gratuitamente. Arregala ndéve pe nde ndaikatúi va'ekue rehupyty. No solamente nde, enterovetéva ocreévape avei. Ñandejára he'ise santo. Nde santo che resa renondépe. Mba'ére he'i che? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Che ha'e chupe, Amén, acree, che santo. Ndaha'éi porque che ajapo ahupyty ni añeha'ã añesantifika hag̃ua, sino nde rerregala che Ñandejára, ha che acree la nde palabra. Con una sola ofrenda hizo perfecto para siempre a los santificados. Amén, ha'e chupe. Oñekambia la che korasõ, che añepyrũ avy'a. Mba'ére? Porque cierto. Ha upe Ñandejára he'i chupe, ¿Quién acusará a los escogidos de Dios? Dios es el que justifica. Dios la he'íva che justoha. Dios la he'íva che santoha. Dios la he'íva che perfectoha. Entonces mála ikatu che acusa? Ikatu heta oĩ la che acusa. Pero Ñandejaraite la juez he'írõ che justo, santo y perfectoha che, upéva la verdad. Ha mba'e he'i che a través de la Biblia, he'i che. No solamente chéve. Peẽ peaceptárõ aikuaa ko justificación gratuita, santificación gratuita y eterna, perfección gratuita y eterna pene mba'énte, pero ndapeaceptáirõ ndaipóri otra manera la pejejustificado, peñesantificado, oiko pendegui perfecto. Upévare Ñandejára ome'ẽ ñande teĩ nuevo pacto. Mba'e he'i la palabra? Este es el pacto que haré con ellos después de aquellos días, dice el Señor. Pondré mis leyes en sus corazones y en sus mentes las escribiré. Añade, versículo 17, Hebreos capítulo 10, versículo 17, y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Araka'eve nachemandu'amo'ãvéi la pende pekádo ni pene rembiapo vaikuére, he'i Ñandejára. Mba'éiko ha'e naimandu'amo'ãvéima araka'eve, núnka más naimandu'amo'ãvéima? Pórke ojepagapáma. Ojepagapáma la pekádo desde Adán, pasado, presente, futuro. Pe ko'ẽrõ ñakometéta, ko'ẽ ambuérõ ñakometéta, ñamanoite peve ñakometéta, completo. Upéicha he'i ñande, nunca más me acordaré de tu pecado y transgresiones. Pero alguna persona ndocreéi upéva. No, mba'éicha péicha. No, ndacreemo'ãi che la péva. Igualito la Marta korasõ. Marta, ha'etévaicha la ocreea la Ñandejárape. Ha'etévaicha la ohayhúva la Ñandejárape. Pero ha'e orrechasa la palabra de Jesucristo. Tu hermano resucitará. Sí, Señor. Orresucitáta pero en el día postrero. Orrechasaite la palabra. Al final, Jesucristo oja'o chupe. Marta, ¿no te he dicho que si crees verás la gloria de Dios? Quita la piedra. No, Señor. Ijorgullosoite piko ko Jesucristo no ndachecreéi. Inembámango ha'émango chupe, mba'éichaiko la nontendéi ko Jesucristo la inembamaha la che hermano, ndaiporivéima la esperanza, ha'ekuéra hasẽ hína. Jesucristo ou orresolve hag̃ua la iproblema pero ndaikatúi omba'apo porque ha'ekuéra ojoko la obra de Dios por la incredulidad. Chupekuéra g̃uarã ndaiporivéima esperanza. Chupekuéra g̃uarã ndaiporivéima alegría, tristeza, amargura, aunque Jesucristo oayudase asy chupekuéra hína, pero ha'ekuéra oimpedi la ayuda de Dios. Jesucristo orresolve asy hína chupekuéra la iproblema, pero ha'ekuéra no nome'ẽi oportunidad Jesucrístope omba'apo hag̃ua porque ha'ekuéra oimo'ã ha'ekuéra la orresolvea. Peichaite avei ko'ã ko tiémpope. Ñandejára la ombyasyvéa la persona en vez de que oheja Jesucrístope la iproblema, la ipecado, la tosoluciona ha'e, la gente omba'apo ojapo hag̃ua. Ñakumplíke la mandamiento, jaayunáke, jaofrendáke, javigiliáke, jajapóke heta sacrificio. Upéicharõ ikatu hína la ñande pekádo oñembogue jajeruréke perdón, todos los días oĩ condenado, hasẽ oho hikuái la iglesia hasẽ soro, osapukái, ojapo heta mba'e, ikatu hag̃uáicha upéicha oimo'ã ha'ekuéra opytáta libre la ipekádo. Péro Jesucristo mba'e la ojapóva? Chéko ja apagáma penderehe. Chéko ja ame'ẽma la che ruvy, ja che ja añohẽma la che ruvy la kurusúpe. Che g̃uarã ja ha'éma kuri consumado es, opaitéma la pecado. Ofaltántema peẽ pecree. Mba'e la Marta ojapo amo'ã kuri? Ocreénte amo'ã la Jesucristo he'i va'ekue. Tu hermano resucitará, he'íngo chupe. Amén, he'i amo'ãngo ha'e. Gracias, Señor. Aunque che g̃uarã según la situación ha'etévaicha la ndaha'éiva cierto, pero che ndacreemo'ãi umíva. Ha oho, ohótama he'i la umi oĩakue veloriope hasẽmba va'ekue hína. Mba'e he'íta chupe? Anivéntema pene rasẽ. Ko'ág̃a javy'áta. Mba'éiko javy'áta ne hermano ko omano? Epytáma bioloca ko'ág̃a. No, ñande ñanerasẽva porque ha'e omano cuatro díama ndaipoivéma ko esperanza. Ñande la ñamañávo la gente del mundo, la gente no cree a Dios-pe, mba'e la ome'ẽ ñande desesperanza mante ome'ẽ ñande. No, ndaipovéima esperanza ja ndaikatuvéima. Ha Marta máva la ohendúva, mba'e voz la ohendúva? La voz de la esperanza orrechasa. La Jesucristo he'íva orrechasa. Péro la he'íva umi persóna Oacepta ha'e. Upéva oho hasẽ hendiekuéra. Ou kuri Jesucristo oime pépe hína. Ha entonces mba'e la oikóva? Ndocreéi vera chupe Jesucristo. Jesucristo. ¿Qué significa? Que la palabra de Dios nog̃uahẽi la icorazónpe la og̃uahẽ hag̃uáicha exactamente, correctamente, sino mezclado más con su pensamiento. La Biblia he'i ñande la jacree hag̃ua Diospe, ñaaprendea una cosa muy importante. Mba'e la muy importante? Ya ñantendea que la ñane pensamiento ha la palabra de Dios nunca ndohomo'ãi ojuehe. Jesucristo otopárõ gua'e pe paralítico de Bethesda-pe, mba'e he'i chupe? Levántate, toma tu lecho y anda. Pero ha'e la según la iñexperiencia ko ha'e nunca nopu'ãi. La oporandu ha'e peteĩ persona he'i che, Jesucristo ko he'i che apu'ã hag̃ua, ikatúta apipu'ã? Mba'e, ilóko Jesucristo, mba'e che ko nde 38 áñoma ni nanemuskulovéima la nde, la nde py, mba'e che ko epu'ãta eguata. Peteĩ locura upéva. Apóstol Pablo mba'e he'i, La palabra de la cruz es locura a los que se pierden, y a los que se salvan es poder de Dios. La palabra de la cruz para muchos, no, mba'e Jesucristo kurusúpe ñande japyta libre atuve. Peẽngo pere peteĩ locura la peréva. Ñanderehéko odepende la jajesalva hag̃ua. Ñandéko la ñañeha'ã la jajesalva hag̃ua. Ñandéko japersevera'arã. Ñande, aunque Jesucristo omano, pero upéva no ndovaléi ñande la jajapóva la ovaléva. Omenosprecia la Jesucristo. Ocambia la palabra de Dios por su pensamiento. Péva la Satanás obra. O ha'ekuéra ojeaparta de la gracia. Mba'e he'i la palabra de Dios? De Cristo os desligasteis lo que por la ley os justificáis, de la gracia habéis caído, he'i. La o por la ley ojehustifikasea, o he'ía ñakumplímante'ã la ley ñajesalva hag̃ua. Upéva oĩ desligado, apartado de Cristo. Porque mba'e he'ise? Orrechasa hína la obra redentora de Jesucristo. Che rehe odepende he'ise upéva. Lastimosamente hetaitei persona oĩ upeichagua. Ñandejára mba'e la oipota. Solamente oipota jacree la ha'e ojapo va'ekue ha upéva ñanemba'éma. La salvación peteĩ regalo de Dios. No por obra he'ingo ñande, para que nadie se gloríe. La salvación es eterna, por gracia. La salvación he'ise que che justo, santo y perfecto por la obra redentora de Jesucristo. Dios he'ise, nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones, he'ise. Péango la verdad, péa la realidad, péa la Biblia he'i ñande, péa Dios he'i ñande. Tanto che aipota kóa ko palabra oike la pene korasõpe, ikatu hag̃uáicha peẽ pepyta libre pecree rupive la sangre de Jesucristo, pende rejáma akue libre, justo, santo y perfecto. Ani peiko Marta-cha, ani pecambiase la palabra de Dios, ani pemenosprecia la sangre de Jesucristo, porque otra manera ndaipóri la manera de la salvación. Ani pecree la Jesucristo obra ni peẽ pemoĩta la pende obra upéicha pejesalváta, péva peteĩ engaño total. Ani upéicha pecree, upéva ipeligrosoiterei. Che adesea peẽme upévare pecree la palabra de Dios. Oimérõ peẽ pesegi hína la prédica en guaraní, che aipotaite peẽ ahí pedifundi ã prédica de los pastores, ikatu hag̃uáicha heta persona ocree ha ontende ahí heta persona. Che aipotaite heta, heta hendápe og̃uahẽ kua ko prédica. Ndaha'éi kua che mba'e, che aaprendénte ahí la pastor-kuéragui, umi pastor-kuéra chembo'e ha che la aikuaamía la aprendemía chugui che akompartise penendie kua ko gracia tuichaitereía. Ha che aipota ahí peẽ pekomparti kua ko video o ko audio ikatu hag̃uáicha otra persona ontende porã ahí la salvación que es por gracia gratuita a través de la sangre de Jesucristo, no la ñande obra rupive. Avei pedifundi ha peike la canal GBS Paraguáipe, upépe oĩ prédica del pastor Usupar, upépe oĩ prédica del pastor Abraham, heta pastores-kuéra oĩ oexplica porãvéva ñande la palabra de Dios. Che aipotaite peẽ pedifundi ã mba'e ikatu hag̃uáicha heta gente osufría hína la ipecádore opyta libre. Apeve ñakompartíta, muchas gracias.